diberikan ahlas sana'i wal majdi ahaqqu ma qalal abdu. Wa kulluna laka abdun, la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nyang tamah lom. Meunyoe Teungku Imum nyang hana meukarat ataupun geutanyoe seumayang sidroe teuh, nyan tatamah lom laju. Ya, mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Kemudian tamah lom, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Ahlus sana'i wal majdi ahaqqu ma qalal abdu, wa kulluna laka abdun, la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Artinya, ahli puji, wal majdi, dan puji, itu lebih berhak sesuatu yang berkata oleh hamba, wa kulluna lakal abdu, telah mewakili bagi engkau oleh hamba. Oh, wa kulluna, telah tawakal bagi engkau oleh hamba. Ya. La mani'a, yang tidak ada yang tegah bagi apa saja yang engkau berikan, wa la mu'tiya lima mana'ta, dan tidak ada yang memberikan bagi engkau, bagi barang yang telah engkau tegahkan. Wa la yanfa'u dzal jaddi, dan tidak bermanfaat akan ini kesungguhan daripada engkaulah yang bersungguh. Ya, meunyoe taboh surah bahwa geutanyoe sebagai hamba Allah yang lebih berhak untuk memuji dan geutanyoe bahagian daripada ahli puji yang tapuja sabe keudroe-droe, tapuja kepada Allah, tapuja kepada makhluk. Peue nyang ikheun lé ahli sana'i wal majdi, ma qalal abdu, wa kulluna laka abdun, ya. Kami bertawakal bagi engkau oleh seorang hamba yang hana soe teugah peue mantong nyang ka droeneuh bri, ya Allah, dan hana soe bri peue mantong nyang ka droeneuh teugah, dan tidak bermanfaat kesungguhan yang ada pada hamba. Mandum kesungguhan nyan itu adalah daripada Allah, minkal jadd. Jadi, tanyoe meunoe, hana manfaat meunyoe Allah ka geuteugah. Dan hana bagi geutanyoe bermanfaat meunyoe Allah hana geubri. Dan hana bagi geutanyoe peue nyang soe teugah meunyoe memang Allah ka geubri. Berarti peureulée tapeugah mandum sesuai dengan takdir Allah. Ma asabaka lam yakun yukhti'aka, wa ma la yusibaka lam yakun yukhti'aka. Sesuatu nyang ka geutakdir lé Allah keu geutanyoe, boh nyang berbentuk gét ataupun hana gét, nyan hana mungken rhot keu ureuëng laén. Meunyoe memang ka geutakdir rhot keu geutanyoe, nyan hana mungken rhot pun keu ureuëng laén. Ya, nyan berarti lé geutanyoe beutapahami mandum dari Allah. Harus sabar meunyoe memang bersifat bala, dan harus bersyukur bila bersifat nikmat. Nyang meunan nyan tata cara udeb, hamba Allah. Ya, dan tanyoe harus yakin. Meunyoe uroe nyoe na gadôh keuluwarga teugeujok lé Allah, nyan berarti nyan ka sesuai dengan takdir Allah. Dah hana salah dah. Ha? Ya. Hana dokto nyang bisa dipeuubat meunyoe memang Allah ka geutakdir untuk geujok. Adak meuseuridai dokto hai thon. Ya. Cuman masa Soeharto, zaman Soeharto hana maté-maté. Lé ureuëng nyoe peugah, nyoe that dukon. Nyang thon maté. Memang ka dikhem di sini dah dengar haba ureuëng nyan kan? Seolah-olah sang dukon nyan karena saboh kekuasaan jih untuk thon maté. Ha, sehingga masa Soeharto maté-maté. Ka sakét, teuhôi bak Mahkamah Agung, hana jak. Sakét. Lheueh nyan ka ramé dukon-dukon, ureuëng-ureuëng dukon-dukon ka geupreh-preh maté. Keuneuk maté, dudoe hana jadi maté. Karena ureuëng ka meusapat juga, hana jadi maté. Dudoe borong. Ada, ya, maté. Watèe tu dia keudi, hana tahu teuga-teuga. Fikir ka puléh, nyan juga macam jawab. Ka puléh. Pas deungon silap dukon. Deungon silap dukon. Ayo. Pokoknya 2 jam tu dah. Ka maté, ya. Pokok baru dia. Ha, awak belajar nyang kitab na. Ya. Awak, awak Raja Jawa. Ha. Awak nyang Yakin betul. Awaknyan memang ada iman na. Ya. Orang yang bukan Muslim. Ada negara sih. Nyan daerah Solo. Nyan awaknyan kon aliran Islam. Na puasa 3 uroe hana peuet. 3 uroe hana peuet, mantong na. Tapi kon Muslim. Alèh Buddha tadi, Bang. Kejawen. Betul kan? Kejawen. Nah, betul. Ya, awak Kejawen. Jadi, itu tinggal. Watèe lôn belajar-belajar breueh di Bapak Haji, Pak Haji nyan berarti mak mantong Kristen. Gobnyan ka Islam, adik gobnyan ka Islam. Nyang mantong keluarga kafé nyang keu mak, bapak keu. Tapi mantong mak nyan, mak dua gobnyan. Walaupun mak nyan bukan di Kristen, bukan di Kejawen. Nyan awaknyan, nyang keu lagèe awaknyan. Mantong na, peue kheun nyan, budaya-budaya muja-muja. Alai nyan syarat-syarat muja-muja nyan sampai trok 3 uroe 3 malam nyan puasa hana jiteupeue. Enggak puasa awaknyan. Ritual berarti tadi. Bukan seperti ritual, ritual dasar ilmu, bukan syariat. Nyang keu, na, geupeugah lé ureueng nyang geupeugah pakon peubuet-buet lagèe nyan dalam ajaran ritual nyan mungkin na saboh keulebihan, ya. Nah, jadi awaknyan meuamai sampai han trok malaikat. Han trok malaikat. Waktu tu. Lagèe tanyoe meunoe sabab, masya Allah, bersyukur tanyoe kan ka na pemahaman deungon na, maksud jih kan. Adak tanyoe mandum, maksud jih kan na pemahaman. Nyan, nyan tingkat mandum. Nyoe mantong sambung ngon nyoe beu Teungku. Ya. Nyoe saat nyoe bicara takdir, peue-peue nyang geubi, berarti kesimpulan jih nyan keuh nyang gèt. Nyoe nyang geutakdir, nyang gèt beda nyang beutôi. Ya, nyang keuh. Jadi, meuseu memang maté geutanyoe minggu nyoe ataupun minggu keue, keupeue sit tameudoa geutanyoe neubi Allah beupanyang umu, neubi beuseuhat bak jih. Betul. Ya, kadang-kadang sakét nyan teuka jeuet keu takdir geutanyoe. Betul. Nyan ka. Padahai ya. Nyang keunan lé geutanyoe, nyang peureulèe tausaha lé geutanyoe supaya beurubah atra nyang meutuléh dalam Lauh Mahfuz. Meunyoe atra Lauh Mahfuz bisa beurubah seucara taklik. Seucara taklik, karena meutuléh lam Lauh Mahfuz sesuatu meutaklik. Berarti geutanyoe maté bak uroe pulan. Ya. Meunyoe geutanyoe hana tameuseudeukah, na meutaklik ngon seudeukah geutanyoe, berarti, peureukeuneumo teuh. Nyang meutuléh lam Lauh Mahfuz. Ya. Meunyoe lam ileumèe Allah Taala hana beurubah-rubah lé. Lagèe nyang na lam ileumèe Allah Taala meunan keujadian. Meunyoe lam Lauh Mahfuz, lam azali nyang meutuléh, nyoe memang bisa beurubah, tapi beurubah jih kon langsong, beurubah deungon sabab taklik. Bah geutanyoe bak uroe keujadian nyan, ka rhoh tajok péng 2000 keu aneuk yatim. Na bantu gob, beuseudeukah. Alèh nyan salah saboh daripada fadilah seudeukah adalah panyang umu. Hanya meutaklik, berarti beurubah lagèe meutuléh lam Mahfuz. Tapi meunyoe lam ileumèe Allah Taala teutap hana beurubah. Mungken lam ileumèe Allah Taala nyan mantong na jatah udép lam 2 thôn, 3 thôn teuk lom. Ya, nyang jatah jih ka barosa ka. Cuma karena meutaklik deungon seudeukah, na rhoh lam seudeukah bak uroe nyan, ka panyang umu 3 thôn teuk. Ban panyang umu 3 thôn teuk, teukeudi meuninggai teuh, sama dengan sesuai dengan nyang na dalam ileumèe Allah. Dalam ileumèe Allah. Nyang keuh nyan jawaban jih nyan. Tapi peuphom lôn ka deungon Teungku Ustaz, ya. Ya. Hayo peuphom. Betul. Ha. Jadi geupeugah tameulakèe nyoe panyang umu seperti jih, geutanyoe meulakèe panyang umu nyoe sah-sah saja tanyoe meulakèe bak Tuhan. Ka meunan? Ha. Panyang umu nyoe tapi kon geutamah umu. Jadi dalam udép geutanyoe nyoe, nyang uroe seumalam nyan beuna ibadah. Nyan keuh panyang umu, sama na muphom lôn. Nyan makna panyang udép hana mungken lé panyang, teuka inan nyoe. Nyan panyang umu meunoe. Nyan na dua macam. Pentafsiran panyang umu, adakala umu beureukat, tapi le amal. Nyan beupanyang umu. Nyoe nyang peureulèe peugah keu nyan. Nyang peureulèe peugah umu geutanyoe bisa han geutanyoe bergeser dari yang ditentukan dalam azali. Nyoe nyang maksud pertanyaan, Teungku Bawi. Nyang ka geuteuntukan dalam azali, lé geutanyoe ék na beurubah han. Nyan, hai bisa beurubah eunteuk deungon taklik, walaupun deungon doa. Dah. Tawil umurana geutafsir bisa dua macam. Umu ét beureukat, Artinya, roh geutanyoe dalam beramal walaupun 'et. Adakala memang panyang umu cit. Na makna daripada panyang umu memang trép jameun. Berarti taudép tanyoe. Ya, bandua jeuet. Teuma meunyoe tairadah berarti makna trép jameun, nyang keu tapeugah lagèe awak bunoe, teukeudi lé geutanyoe lam Lauh Mahfuz ka teukeudi, peurakan ka peurakan geutuléh bak uroe nyoe meuninggai teuh, teuma lé geutanyoe deungon na tameutaklik, tapeubuet taklik nyan, ataupun na meudaleh nyan, Sebab. Lagèe meuseudeukah ataupun doa nyang bisa peurakan memalingkan ata nyang dalam azali ataupun nyang dalam Lauh Mahfuz, maka jih lé geutanyoe bisa panyang umu 5 thôn teuk ataupun 2 thôn teuk, na lah. Nyan, nah. Cuma meunyoe makna panyang umu bisa dua macam. Artinya bisa geutanyoe pendek umu tapi geutanyoe berkah, dan bisa memang sama sekali jameun geutanyoe udép leubeh panyang. Berarti na dua boh. Arti jih na nyang meutuléh bak Lauh Mahfuz, na nyang meutuléh bak azali. Ka, lam ileumèe Allah. Lam ileumèe Allah. Lam Lauh Mahfuz ngon lam azali saboh. Ya. Tapi na cit nyang ka dalam ileumèe Allah Taala. Ya. Karena mandum na lam ileumèe Allah, lam ileumèe Allah. Berarti nyang han jeuet taubah adalah ileumèe Allah. Ah, ileumèe Allah nyang hana berubah lé. Ya. Tapi meunyoe ata nyang lam Lauh Mahfuz, geupeugah mungken tarobah, tapi nyang meutuléh dalam Lauh Mahfuz adalah meutuléh deungon taklik. Kiban deungon taklik, artinya geutanyoe panyang umu bila geutanyoe na tapeubuet sesuatu nyang keubajikan, deungon tameuseudeukah, deungon doa dan segala macam. Geutanyoe sikaroh bak uroe nyan hana peurakan cit dalam syeuruga. Alheuh nyan karoh lé geutanyoe dah, tameudoa, tameulakèe umu panyang lom, jameun maksud jih umu panyang lom. Keunan ureueng tanyong nu kah? Ya. Nyoe teungoh tajak-jak bak lampôh soe. Nyan keuneuk-keuneuk rhot bak u ateueh, tapi meugeusé saboh langkah. Nyan peue lam ileumèe Allah memang meutuléh tanyoe hana tajadeh rhot bak u ateueh teuh, ataupun memang bak ileumèe azali meugeusé? Nyang lagèe jawaban meunoe. Berarti ma asabaka lam yakun liyukhtiaka. Wa ma la yusibaka lam yakun liyukhtiaka. Sesuatu nyang ka geuteukeudi lé Allah, nyan, nyan saboh musibah. Ya. Berarti, meunyoe nyan ka geuteukeudi bak geutanyoe, nyan paih geutanyoe bak u ateueh ulèe. Nyan hana pakai. Ya. Berarti, meunyoe dalam ileumèe Allah, berarti hana tanyoe bak watèe nyan han keunong ngon bak u. Nyan dalam ileumèe Allah. Meunyoe dalam azali, boleh keunong ngon bak u. Karena meutaklik bunoe, karena meuseudeukah. Ya, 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 ya. Bukan meunan keusimpulan jawaban jih. Ya, ya. Jadi, maksudnya benar. Rot. Bukan. Agak. Ya, jadi, ya, nyang keusimpulan jih, makna jih teukeudi, atra nyang ka na dalam ileumèe Allah hana beurubah. Atra na dalam azali, nyoe bisa beurubah, tapi beurubah jih deungon taklik, ya, bak meunoe. Cuma meunyoe teukeudi lé geutanyoe dalam ileumèe Allah Taala, geutanyoe hareuet bak u nyan watèe-watèe. Dalam azali ataupun dalam Lauh Mahfuz na meutuléh nyan keunong. Ya. Tapi keunong bila geutanyoe hana tameudoa. Ya. Ataupun keunong lé geutanyoe meunyoe hana seudeukah. Gara-gara tameuseudekah, hana seudeukah, hana seudeukah. Ha, berarti yang terjadi nyan berarti yang hakikat, yang meutuléh bak ileumèe Allah. Yang dalam ileumèe Allah. Nyan hana beurubah lé. Maka jih geutanyoe meunoe, setiap sesuatu musibah ataupun sesuatu nikmat, nyoe mandum keumbali geutanyoe keupada dalam ileumèe Allah Taala dan dalam teukeudi Allah, qada dan qadar, ya. Beriman dengan qada dan qadar. Nah, dan hana pat tasali bila nyan saboh musibah, dan hana pat lé geutanyoe tapungkiri harôh bersyukur, meunyoe nyan meunan saboh nikmat. Cuma, mandum meunyoe nyang geutanyoe beusyariat, ureueng beusyariat, mandum na taklek, na useuha ibarat jih. Maka jih bèk tamuphom geutanyoe, meunyoe geuteukeudi lé geutanyoe memang na makanan, adak teukeudi hana jak u blang pih han deuk teuh. Ci keuh hana jak u blang, singoh ju deuk teuh. Karena hana useuha, kan? Ha, karena hana useuha. Karena taklek rezeki geutanyoe yaitu dengan useuha. Dengan useuha. Cuma geutanyoe lagèe haba nyan, geutaklek deungon useuha, useuha meunoe, tapubuet meudeh. Leumbot hana malu dah kata. Na dua boh, Teungku. Ya. Na dua boh ketetapan. Apa yang berlaku? Yang na ileumèe Allah. Dia hana makna tu yang di Lauh Mahfuz. Kan hana makna. Nyang di Lauh Mahfuz na nyang meutuléh sesuai lagèe dalam ileumèe Allah Taala. Na nyang meutuléh secara meutaklik. Ya, na tamah taklik lah nyang na. Nyang taklek tanggal 25, ilmu Allah Taala 27. Ya. Apabila hana laku-laku, nyang berlaku. Meunyo hana berlaku, berlaku. Nyang lain ilmu Allah pun nyang mutaklek nyan. Meunyo geutanyoe hana, meunyo geutanyoe hana tapeureukeuen tapeubuet sapeue pih, berarti berlaku lagèe nyang na lam ilmu Allah Taala cit. Hana jiôh cit. Nyan keuh. Makna jih kan dua boh kan. Dua boh tuléh. Betul. Tuléh Lauh Mahfuz 25. Taklek. Nyoe na nyang meuseukah umpama jih, 27 nyang na lam ilmu Allah. Ya. Nyan seperti sapeue tan jih. Hana. Hana jalan taklek nyan jih. Ya. Nyan nyang tan nyang berlaku. Nyang berlaku tetap ilmu Allah. Ilmu Allah, berarti ya. Ada taklek nyan nyang di Lauh Mahfuz. Hana berlaku. Hana berlaku. Hana berlaku karena hana berlaku taklek. Ya, nyang tuléh Lauh Mahfuz makna jih kon hana berlaku karena hana roh tapeubuet taklek lé tanyoe. Memang karena memang dari Allah Taala tanyoe hana roh tapeubuet taklek. Berarti nyoe meunan na saboh peurtanyaan tu. Soe teuma nyang teumuléh bak Lauh Mahfuz nyan? Nyan, ka padahai. Nyang keunan, malaikat teumuléh. Berarti nyang urusan malaikat, ya? Berarti nyang peurintah Allah. Ya. Berarti nyang rubah nyang peutaklek, berarti nyang rubah atra nyang Lauh Mahfuz malaikat cit. Nyang atra rubah dalam Lauh Mahfuz yaitu usaha hamba. Usaha hamba. Ah, usaha hamba sabab taklek bunoe. Ya. Tapi lôn takdir jih na lam kitab rubah bunoe, na lam hati. Ya. Jadi meunyo atra nyang na Lauh Mahfuz bisa berubah secara kesimpulan jih, tapi berubah sesuai nyang na dalam ilmu Allah Taala. Ya. Dan atra nyang dalam Lauh Mahfuz nyoe meutaklek dan ka pasti, hai kiban pasti, karena dalam ilmu Allah Taala. Geutanyoe setiap nyang ka meutuléh dalam ilmu Allah Taala, beda dari keudi meuseujid dalam Lauh Mahfuz, cit ka roh tapeubuet sesuatu geutanyoe usaha sehingga geutanyoe berlaku lagèe nyang na dalam ilmu Allah. Ya, nyang keunyan kheun qada dan qadar. Ya, hukum Allah dan takdir, takdir Allah. 16 ya. Terlebih idéh, saya kasih, jadi kita ubah, ubah dengan usaha tu. Ya. Kita berubah takdirnya. Nyoe tabuka saboh cerita watèe masa Nabi Allah Sulaiman. Ya. Na ureueng agam nyang geupeugah dalam kitab Maisaniah cerita kan. Geujak malaikat geujak meujamé, peureukeuen geujak meujamé bak Nabi Allah Sulaiman. Ban troh keunan ka na sidroe aneuk muda nyang ka trok jatah jimawot. Teuma teumpat jih kon inan. Teumpat jih idéh di nanggroe Hindi. Sedangkan Nabi Allah Sulaiman di Damaskus. Nah, na bak Nabi Allah Sulaiman teungoh duek-duek inan. Begitu trok malaikat, kalon keu ureueng agam nyan. Sehingga ureueng agam nyan kaya geumeutat-tat. Jadi nyang na dalam até malaikat, han lôn cerita dah kan. Nyoe nyang peurintah Allah berarti ureueng agam nyoe maté di nanggroe Hindi. Tapi kok jih na inan dalam Nabi Allah Sulaiman. Ka abéh lheueh nyan, kadang lheueh geukalon dan ureueng agam nyan geuwoe lah. Ha? Jadi geukheun lé ureueng agam Nabi Allah Sulaiman, "Oh ma, peue desya lé ureueng agam nyan geutabrak keu lôn, geutabrak yo." Nah, ka geuh Nabi Allah Sulaiman pih hana geujelaskan. Aku woe tu. Woe. Nabi, peureukeuen malaikat mawöt, lé ureueng agam nyan karena meurasa yo geupeurintah bak Nabi Allah Sulaiman, neupeugah sabab nyan dipukoe lom di nanggroe Hindi. Ha, begitu troh keudeh lam jaroe malaikat tu. Ha, imé langén keudeh bak nanggroe Hindi, memang ideh teumpat meuninggai. Ka keuh lam jaroe malaikat. Karena nyan memang nyang teubuet adalah dalam ileumèe Allah. Dalam ileumèe Allah. Ideh teumpat. Ya, beuna. Nyan hana meujaséh. Dan geuteupeue nyang malaikat mawöt nyang geumeudoa geuklik bak Nabi Sulaiman. Ha, jadi go. Hana woe. Ada jadi go. Protes lah. Bukan rumoh lagi nyawa. Hana woe. Ada nak apa cerita tu silap yang berkaitan dengan meuseudeukah. Kejadian bak Nabi Allah Sulaiman cit. Ureueng agam geujak keunan troh malaikat mawöt kan? Ya, jadi geusah lé malaikat mawöt karena geurupa droe keu sidroe ureueng agam, hana turi lé ureueng agam nyan. Jadi geurupa droe lagèe ureueng, geujak bak Nabi Allah Sulaiman, geupeugah, "Nyan jatah jih lhèe uroe teuk meuninggai." Nah, wéh. Lheueh nyan keusimpulan cerita, geuwoe Nabi Allah Sulaiman. Jih pih woe. Watèe woe meurumpok fakir miskin. Ijok depan jih. Ada peureukeuen 2 dirham lagèe cerita inan kan, 2 dirham ada 2 dinar nyan. Alheuh nyan ka, alheuh ka 4 thôn keumudian, ataupun 4 buleuen keumudian, geujak lom malaikat mawöt. Keunan u rumoh Nabi Allah Sulaiman. Geutanyong Allah Sulaiman, Cit peugah droeneuh lhèe uroe teuk ka meuninggai, teugam nyan jinoe mantong bèk wék keu mantong. Keubeutulan watèe iwoe baroesa roh meuseudeukah jih. Sehingga ka panyang umu jih dari lhèe uroe lhèe thôn lhèe buleuen dah lah. Ya, nyan ceurita bak Nabi Allah Sulaiman. Nah, karena malaikat maut nyang paleng lé geutamong bak Nabi Allah Sulaiman. Le that berkaitan ngon ceurita malaikat maut. Nah, memang karena jih memang seudeukah sehingga nyang jatah lhèe uroe teuk ka meutamah umu, meutamah umu lhèe thôn teuk jih. Nah, karena berkat daripada seudeukah. Nyan keuh. Meunyoe meunan, Bu, ya. Jumlah asoe syeuruga dan neuraka lam ileumèe Allah ka meuduek. Ka na, beutôi. Itu jumlah. Ya. Jadi, meunyoe ka meuduek jumlah, ka terus skenario, tu lagèe nyan jumlah. Ya. Nyan tu dengan falsafah. Iban. Lagèe Iblih ngon Nabi Adam. Nah, karena dari Allah Taala, Allah nyang peugah bak Iblih. Meunoe, artinya kon skenario, secara bahasa jih geutanyoe na sesuatu nyang tapeubuet secara syariat. Ya. Na nyang tapeubuet secara hakikat. Ha? Meunyoe secara hakikat keu keuyakinan. Meunyoe secara syariat geutanyoe peubuet. Jadi nyang tapeubuet lé geutanyoe, ha? Nyan keuh syariat. Nyan miseue tapeugah lagèe nyan, ha? Lagèe contoh bunoe ureueng, peugah ureueng keuneuk meuninggai. Jadi, skenario Allah berarti na geupeugah taklek, ya, nyang Lauh Mahfuz. Geutanyoe berarti na usaha. Karena usaha nyan salah saboh daripada hamba, nyang tateupeue hamba. Cit ka rhot usaha nyang keu. Benar. Nyang keu nyan berarti meunyoe geutanyoe muphom jih na secara hakikat, na secara syariat. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe bicara nyang hakikat, teuntèe nyan mandum ka lheueh tuléh lé Allah Taala. Teuma meunyoe nyang bicara secara syariat, peue nyang peurintah bak geutanyoe, peue nyang larang bak geutanyoe, nyan keuh nyan nyang tausaha, nyang tapeulaku, nyang tausahakan untuk, apa kan, tajaga. Ya, buet nyang berdosa bèk tapeubuet, buet nyang geupeurintah talaksanakan. Nyan keuh nyan ureueng bersyariat itu, ya. Jadi, mandum nyang geubayangkan singoh uroe kiamat, nyang cukup le tadeungoe ceurita-ceurita nyang geupeugah uroe kiamat, nyoe mandum adalah secara syariat. Geutanyoe sebagai hamba Allah nyang tapahami, pahami lagèe nyan. Pan ék nyoe lagèe nyan singoh uroe kiamat, bisa saja lagèe nyan, bisa saja lagèe laén. Ya. Lagèe geupeugah meuseue jih na ureueng singoh nyang han sép amal. Gara-gara na silaturahim lam donya, sehingga ngon gobnyan item jok amal singoh. Watèe uroe kiamat. Item bri amal, iseudeukah, jihibah amal singoh uroe kiamat, sehingga jih tamong syeuruga, nyang jok tamong neuraka. Gara-gara keulebihan ureueng bersilaturahim. Nah, tapi watèe ujong-ujong jih, bandua tamong syeuruga. Nyan peureulèe bèk neupeugah bahwa geutanyoe bersilaturahim nyoe cukup le pahala. Nah, karena geutanyoe sebagai ureueng nyang bersyariat, teuntèe talaksanakan nyang geuanjurkan lé Allah, berarti tapeubuet silaturahim. Berarti jeuet keu tamong syeuruga mandua ureueng tu uroe kiamat gara-gara karena silaturahim keulebihan. Nyan silaturahim ka di akhirat? Kon, hinoe. Nyang karena pahala silaturahim gobnyan di uroe akhirat. Oh. Jadi nyang jok pahala, apa kan nyang jok amal singoh pun adalah ureueng nyang pernah dikunjung gobnyan lillahi ta'ala. Ya. Ya, kon karena geupandang keudéh keunoe, memang karena anjuran Allah, perintah Allah geuyue silaturahim, rayeuk that pahala, sehingga uroe kiamat, ureueng nyang pernah takunjung, beurani jih untuk ijok amal geutanyoe tamong neuraka daripada geutanyoe tamong neuraka. Ijok amal jih tamong syeuruga, bukan tamong neuraka, geutanyoe tamong syeuruga. Ya, walaupun tu ujong-ujong dari ceurita nyan, bandua tamong syeuruga lé Allah. Karena keikhlasan dalam silaturahim dan dalam menerima tamu. Nyan pun na saboh keulebihan.